Salam alaikum. غنديرو ان شاء الله باذن الله l'exercice 4 de la série indestructure algébrique. هاد l'exercice 4 يعني هو كيتحدث على لي groupes de permutation de Sn. Alors on a deux groupes de permutation de S6 sigma et mu. Premièrement décomposer sigma en produit transposition. يعني هذا c'est un calcul عنده les astuces ديالو يعني facile. Premièrement اشنو نعرف اشنو هي transposition. Premièrement, transposition. C'est un cycle de longueur de. Voilà. Généralement, yani, et j'ai une transposition telle que yani, I qui est 1N et G qui est 1N. Voilà. Et tu as I, G différents éléments neutres, mais les reconnaître et bien sûr différents à G. Alors, premièrement, on décompose le segment. On dit segment à quoi est égal? Est égal 1 dans 6 et 6 dans 2 et 2 dans 1 fermé. 3 dans 5 5 dans 4 et 4 dans 3. Voilà, enfermé. أنا يعني حصلت على واحد 10 جوان اللي هما دي سيكل 10 جوان. شنو كندير 10 جوان؟ كنلقى واحد النومبر هنا ما كاينش هنا، ولو نومبر يعني لا لونغور ديال دو سيكل 10 جوان هو S6 هو 6 يعني 1 2 3 4 5 6. فوالا يعني غنجي باش ندير نترانسفورميها en produit de transposition. Alors sigma est égal 1 dans 6 et 6 dans 2 et 2 dans 1. فوالا نساليت من الاول. غنفتح عاوتاني 3 dans 5 5 dans 4 et 4 dans 3. Voilà, des sigma en transposition, en produit de transposition. Premièrement, on va calculer sigma carré fois mu. Premièrement, on va calculer sigma carré. Alors, sigma carré, à quoi est égal? Est égal sigma. Alors, sigma, il y a 1, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alors, 1 dans 6, 2 dans 1, 3 dans 5, 4 dans 3, 5 dans 4, 6 dans 2. Alors, 6, 1, 5, 3, 4, 2. Alors, voilà. On dit 1, 2, on est le produit S6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Voilà. On dit 1 dans 6 et 6 dans 2. Voilà. 2 dans 1 et 1 dans 6. 3 dans 5 et 5 dans 4. 4 dans 3 et 3 dans 5. 5 dans 4, 5 dans 4 et 4 dans 3. 6 dans 2 et 2 dans 1. Voilà, sigma carré. غنجي الاخر الابسيلون او بيان مي. عندي كوي تيغال مي تيغال واحد 1 3 اللي هي 1 3 2 4 1 3 2 4. السيكل الاول. السيكل الثاني هو 3 4 5 6 3 4 3 4 5 6. alors عندي مي هي برودوي ديال دو ديال لي سيكل مي نون 10 جوان. باغ اكزومبل كنلقى 3 هنا وكاين هنا 4 كاينه في هذا السيكل وكاينه في هذا السيكل. alors غنسامبليفي. pour simplifier غنبدا 3 dans 4. alors 3 dans 4 et 4 dans 1. voilà. غنجي 4 dans 5 et 5 ما كتشونجاش. alors 4 dans 5
5 donne 6. 6 أنا ما كتشونجاش هنا. 6 donne 3. Mais 3 يعني ça va changer. 3 عطاني 4. Alors 6 donne 4. Voilà. Non. 6 donne 3 et 3 donne 2. Voilà مي. دابا يعني غنكالكولي غندير البرودوي. يعني عندي هنا سيغما كاري فوا مي. الوغ سيغما كاري فوا مي هاكا يتيكال. الوغ سيغما كاري اللي هي 1 2 3 4 5 6 عطاتني هنا 2 6 2 6 4 5 3 1 et mu 1 2 3 4 5 6. Alors 3 donne 1 et 1 donne 4 et 4 donne 5 et 5 donne 6 et 6 donne 2 et 2 donne 3. Voilà. يعني غندير دابا البرودوي يعني فاصل باش نكالكولي واحد دو ديال الترانسبوزيسيون جوج ديال لي جروب دو بيرميتاسيون. الوغ غنجي 1 2 3 4 5 6. الوغ 1 donne 4 et 4 donne 5, 2 donne 3 et 3 donne 4, 3 donne 1 et 1 donne 2, 4 donne 5 et 5 donne 3, 5 donne 6 et 6 donne 1, 6 donne 2 et 2 donne 6. Voilà. Sigma carré mu. Alors يعني كما كتشوفوا يعني كالكول فاسيل. يعني عارفين لي تكنيك كيفاش يعني الا كان عندي واحد دو سيكل اللي هما نون ديسجوان خصني نحاول نردهم ديسجوان باش نفاسيليتي صافي ندير البرودوي يعني نكالكولي عادي. هذه بالنسبه عاوتاني عندي سيغما. عندي بالنسبه للموانزا يعني باش ندير مي موانزا فاسيل. هنا برومييرمون عندي سيغما عندي مي موانزا كنبدا بالانفيرس يعني كنبدا بالعكس. يعني مي موان 1 est égal 1 3 2 4 moins 1 fois 3 4 5 6 moins 1. هي هادي موان 1 نبدا بالعكس غتولي عندي 4 2 3 1 وهادي تولي عندي نبدا من هنا غتولي 6 هي الاولى 6 5 4 3. غنحسب نكالكولي عندي ديجا مي وعندي ديجا سيغما وغنحسب لو برودوي. غندوز دابا ليكزارسيس 2. ليكزارسيس 2 شنو عطانا؟ سوا اي جي اون ترانسبوزيسيون دو اس ان مونطري كو يعني سيغما appartenant à اس ان alors سيغما fois اي جي fois سيغما moins 1. alors exercice 2. On a IG une transposition. IG une transposition. Yani I appartenant à N et G appartenant à un N. Voilà. يعني اشنو قلنا؟ قال لي يعني on va montrer يعني سي يعني سيغما كاينه في اس ان يعني الوغ امبليك بلي سيغما اي جي سيغما موان 1 اتيكالا سيغما اي سيغما جي. الوغ فوالا يعني برومييرمون باش نديمونطري يعني غادي نختار واحد اكس soit x appartenant à Sn appartenant bien sûr à 1 حتى n يعني واحد l'élément من 1 حتى n. alors premièrement غنحاول نديمونطري بلي sigma on va montrer que sigma de ij sigma moins 1 de par exemple sigma x يعني est égal à sigma I sigma G sigma
x. Voilà, on va essayer de montrer ça. Et on va déduire que sigma ig, sigma moins 1, est égal à sigma de i, sigma de g. Alors, premièrement, si نبدا يعني sigma de x إلا كانت est égal à sigma de i. Par exemple, يعني sigma de x soit غتكون تساوي ليا sigma de i, ou bien sigma de g, ou bien يعني sigma différent à i est différent à g. يعني هاد x إما غيطيح ليا في i ولا يطيح ليا في g ولا غيكون différent de i g. Premièrement sigma de x est égal à sigma de i. غنبدا نحسبها هذه هي الاولى. alors sigma de ig sigma moins 1 sigma de x à quoi est égal à sigma de ig sigma moins 1 هنا sigma de x c'est sigma de i. alors sigma de ig sigma moins 1 sigma de i. non, sigma moins 1 sigma de i بحال f moins 1 f de x. alors c'est sigma ig c'est تبقى ليا i. voilà. alors عندي هنا i الصورة ديال i ب ig الصورة ديال i يعني i dans g. voilà تبقى عندي sigma i dans g. voilà sigma de g. غنجي دابا premièrement بينت هادي غنجي لهادي نجي للدوزيام اللي هي sigma de i sigma de g sigma de x. هنا اللي هي تيغالا sigma de i sigma de g sigma de x اختارينا هي sigma premièrement de i. خاصني نبين هادي تيغالا sigma de g. alors à quoi est égal premièrement هنا عندي sigma de i est égal à sigma de i. on va simplifier sigma de i مع sigma de i il nous reste sigma de g. إلا كان عندك فواحد يعني فواحد ترانسبوزيسيون متشابهين يعني كتسامبليفي يعني داك ترانسبوزيسيون سوا لا لونغور ديالو واحد ولا جوج يعني اقل من جوج كتسامبليفي. الوغ نسامبليفي سيغما دو اي مع سيغما دو اي نغير سيغما دو جي. Par exemple, la longueur de sigma de i c'est 1 et la longueur de sigma de i est 1, alors on va simplifier. Alors il nous reste sigma de g. Alors, إلا كان عندي شنو كنستافد إلا كان عندي sigma de x est égal à sigma de i عندي sigma de ig sigma moins 1 est égal à يعني عندي هذه est égal à هذه. voilà. deuxièmement غنجي si maintenant sigma de x إلا كانت هي sigma de g on va montrer que sigma ig sigma moins 1 de sigma g est égal à ça تساوي est égal à sigma de i sigma de g sigma de g. voilà. alors premièrement on montrer هذه بلي كتساوي هذه on va montrer que هادشي. alors premièrement نبدا بسيغما de ig sigma moins 1 sigma de g est égal عندي sigma moins 1 sigma de g بقات لي هنا sigma ig هنا بقات لي g sigma moins 1 sigma de g بقات لي g. وهذه عندي g و g شنو ça va donner i يعني sigma de i. هيا دابا غنجي للطرف الاخر هذا sigma de i sigma de i sigma de g sigma de g. alors غادي نخرج على ça نسامبليفي هذه مع هذه تيغالا sigma de i. voilà.
première أني دابا يعني مونطريتها بوغ يعني كيل كو سوا إكس اللي كان كيساوي لنا جي و إكس اللي كان كيساوي لنا إي. ماتنون سي إكس ديفيرون دو إي، يعني سي X différent de I G. Alors, on va montrer que sigma de IG sigma moins 1 est égal à, yani de sigma X est égal à sigma de I sigma de G sigma de X. Voilà. Premièrement, on dit sigma et G, sigma moins 1, sigma de X, et comme sigma de X différent à I et différent à G. Premièrement, on dit sigma moins 1 de sigma fois sigma de X est égal à X. Et il nous reste sigma, on a parlé à IG. On a X. Alors voilà. Alors, on a X. Comme X est différent à I et différent à G, alors X m'a changé. Il nous reste, mais on a une permutation. Yani est égal à sigma de X. Voilà. On a le طرف الآخر. On dit sigma de I, sigma de G, sigma de X est égal. Alors, sigma de X, indice sigma de X différent à sigma de G est différent à sigma de I. Alors, nous comme sigma de X différent à sigma de G différent à sigma de I. Alors, sigma de X marche change lié à sigma de G. On reste sigma de I. Et là, sigma de X. Et aussi, sigma de X comme sigma de X est différent à sigma de I, il ne reste que sigma de X. Alors, conclusion. Quel que soit X appartenant à 1 tel N, on dit sigma de IG sigma moins 1 de sigma de X est égal sigma de I sigma de G sigma de X. D'où sigma de IG sigma moins 1 est égal à sigma de I sigma de G. دابا ان شاء الله نبرد شويه بهاد الدلاح ونكمل اكزرسيس جاني العطش. رجعوا ان شاء الله نكملوا لا كيسيون 2 من بعد ما ديمونطرينا بلي سيغما دو اي جي تيكال سيغما موان زين تيكال سيغما دو اي فوا سيغما دو جي. الوغ اون فا ديدوير كو سي يعني ان يعني كبر من 3 الوغ يعني زد دو اس ان تيكال ليليمون ناتر تيل كو يعني زد دو اس ان يعني ك سيغما دون اس ان كيل كو سوا في دون اس ان يعني sigma de phi est égal à phi de sigma. Avec le centre de Sn. Yani, on va déduire, premièrement, on va supposer l'axe, on suppose que Sn, on a une contradiction. Alors, supposons que, on suppose que sigma différent de l'élément neutre. Il y a un sigma différent de l'élément neutre. Ça veut dire باللي راه يعني sigma de x
à côté, c'est différent à x, quel que soit x, كاين 1 n. Voilà. Alors قلنا يعني سيجما دو اكس سي ديفرون ا اكس، يعني غنحاول ندير واحد الوغ نحاول ندير y est في دو اكس كي ديفرون ا اكس، عندي n بيان سور كبر من 3. الوغ بما ان n كبر من 3 il existe واحد زائد اللي هو ديفيرون بيان سور على x y. بما ان اللونغور ديال الاس ان هي كبر من 3، يعني كاين او موان غنلقى زد كي ديفيرون ا اكس اي ديفيرون ا y. الوغ on a phi appartenant à z de Sn، يعني كتفيريفي ليا هاد بروبريتي، يعني phi bien sûr sigma de phi est égal à phi de sigma. Voilà. غناخد انا soit maintenant soit phi اللي هي est égal à bien sûr غناخدها اللي هي x y ou bien x z. alors اش تولي عندي que sigma x z est égal à xz fois sigma. فوالا غنحاول ندير هنا ندخل موانزا. الوغ سيغما اكس y ندخل سيغما موانزا يتيكال اكس y سيغما موانزا. فوالا الوغ il nous reste sigma xy sigma moins 1. هنا sigma moins 1, il nous reste c'est xz, il ne reste que xz. Voilà, d'où on dit sigma fois xy sigma moins 1 est égal à xy. on dit هنا selon هاد الاخر هاد لا كيستيون عندي سيغما دو اي جي سيغما موان 1 سيغما دو اي سيغما دو جي، يعني عندي هنا اكس زد تولي عندي سيغما دو اكس سيغما دو زد. هذا اتيكالا سيغما دو اكس سي زد زد سيغما دو اكس سيغما دو زد اتيكالا اكس زد. هنا غنحاول ندخل في دو اكس، عطيني اكس زد في دو اكس، هنا في دو اكس في دو زد في دو اكس. هنا في دو اكس سوغا إليميني مع في دو اكس غتبقى ليا في دو زد. هنا في دو اكس صورة ديال في دو اكس، يعني كوم في دو اكس est différent à x est différent à z، alors il nous reste phi de x، يعني phi de x ما غتشونجاش ب z وما غتشونجاش ب x، يعني phi de z est égal à phi de x، يعني z est égal à x. هنا عندي سي فو فوس، علاش؟ كار اختارينا في الاول بلي z différent à x car z différent à x y contraposé, d'où le résultat.